Рӕсугъд ӕмӕ цымыдисон мадзал паддзахадон драмон театры артисттӕ чысыл сценӕмӕкӕсджытӕн бацӕттӕ кодтой ногазон театралон равдыст. Мадзалы райдианы аргъӕутты хъайтартӕ сывӕллӕттӕ ӕмӕ сӕ ныййарджыты февзӕрын кодтой аргъӕутты диссаджы дунейы, цыран уыдон ӕввахсдӕр базонгӕ сты сӕ уарзондӕр мультфильмты хъайтартӕ Смурфиктимӕ. Зазбӕласы алыварс ма аргъауы хъайтартӕ сывӕллӕттимӕ зарыдысты, кафыдысты, бацӕттӕ сын кодтой алыхуызон цымыдисон хъӕзтытӕ дӕр. Смурфиктӕй дарддӕр ма аргъауы хайад райстой ӕндӕр мультфильмты хъайтартӕ дӕр. Сывӕллӕтты хъӕлдзӕг худт хъуыст алырдыгӕй дӕр. Уыдон райдзаст цӕсгӕмттӕм гӕсгӕ зӕгъӕн уыд, бӕрӕгбон сӕ зӕрдӕмӕ тынг кӕй фӕцыд, уый. Куыд алы аргъау дӕр, афтӕ ам дӕр тох кодтой хорздзинад ӕмӕ ӕвзӕрдзинад, зындгонд мультфильмты ӕппӕрццаг фӕлгонцтӕ Гаргамель, Баба-Яга ӕмӕ ацӕугӕ азы символ Мыст бахъавыдысты сывӕллӕттӕн сӕ ног аз фенад кӕнын, фӕлӕ та ам дӕр фӕуӕлахиз хӕлардзинад. Мадзалы кӕрон сывӕллӕттӕ ӕмӕ сӕ ныййарджытӕ аргъауы хъайтартимӕ систой зӕрдылдарӕн къамтӕ. Сывӕллӕтты зӕрдӕты равдыст ныууагъта иууыл хуыздӕр тӕлмӕнтӕ. Больше всех мне понравилось снежинки и зима. Еще зайки и еще снеговики. А смурфики тебе не понравились? Да. Да, понравились? Было весело? Ну, мне все там понравилось. Все. И снег, и вот эти, и платье это, и Деда Мороз понравился, и Снегурочка. С Новым годом всех! Было очень интересно, и когда пришли смурфики, это было еще интереснее. Ногазон мадзалы рӕстӕджы хъӕлдзӕг зӕрдӕйы равг уыд куыд сывӕллӕттӕн, афтӕ сӕ ныййарджытӕн дӕр. Было очень замечательно и очень много впечатлений от сказки. Мы сегодня впервые здесь. И Театралон равдыст Смурфики сӕвӕрдта Республикӕ Хуссар Ирыстоны сгуыхт артисткӕ Саппиаты Зӕлинӕ. Хатт дзы райстой Хуссар Ирыстоны паддзахадон университеты актерон факультеты студенттӕ. Ногазон аргъаумӕ театры сценӕйы ӕвдыст ӕрцӕудзӕн ноджы дыууӕ хатты ӕртындӕсӕм январы боны 12 ӕмӕ ӕртӕ сахатыл. Бязырты Стелла, Хъоцты Александр, Тадтаты Зӕринӕ, информацион рауагъд абон.